They all the fish got caught like that. Let's get it. Maaih lorqc.